Tanduluka kwimeko kuyo ufane nalamfama ethi xa isiva kuthiwa naku uKristu esiza yavakala itanduluka isithi Yesu nyana kaThixo nyana kaDavide ndenzela inceba ngoba ukhona umuntu owenzela abantu inceba uThixo lo uye lonto enisithi masitandulukeni kuThixo sifane nela xesha oPawulo sibevalelwe etrongweni akhange bathule bebotha izandla neenyawo akhange bathule badanduluka besenza indumiso iyakwazi ukuvula iminyango evalekileyo indumiso iyakwazi ukukhulula imiqokelelwano indumiso so sithula kwimeko yakho. Now the storm is over. Ivoice yami awukundisokolisa. The storm is over. Kuxa wami osuka apha uthi gqityiwe. Therefore the storm is over. uYesu Kristu imeko azibone kuyo ngoku ubona seboyisile obubukhali bokufa ezugxa wami esithi but nansi into endifuna ukuyishiya xa ndisithi the storm is over. During the storm you do not stop. During the storm okozimnetha unyana kaThixo ukusuka eGetsemane but during the storm you don't stop. Uyaqhubekeka uhambe because wazindoba uThixo ukulindile ngaphambile. It is Friday, therefore Sunday is coming. Do not panic during the storm ngoba uThixo uhleli nawe even during the storm. Yandikhumbuza lento elinye ibala lake labaliswa ngomnye utate wayidrayivelwa yintombi yakhe bafikelela kwistorm kunetha kungabonakali phambili imoto zibethe hazards zisuke endleleni zipaka eqaleni kwacaca intoba nentombi le ifuna ukubhaka eqaleni wathi utata bawujola keep on driving and khamele seshopari ngizocela ukuthetha lonto intoba I do not know the storm that you are in. Mhlambi sistom esifana nesu Kristu akuso bawo ezandleni zakho ndiyawunikela umoya wami xa uYesu ekwistorm ubengoyiki because he knew that utata wakhe unaye nakwesi storm akuso kuthi intombazana yaqhuba just because imamela utata but ibona imoto zisima but ivoice katata it do not stop, keep on driving. Yadrivisha because kucho utata ithi lelibali baphumela ngaphaya kwestorm but utata now ungabhaka. Hey Nkosiyami hayi madoda wabuza umntana ba njani tata ngoba siphumile kwistorm and kuyakhanya phambili. Wathi konke ndifuna ukubonisa yona wathi hlike emotweni wehlika umntana wathi jonge emva wajonga umntana wathi bonani wathi storm saqhubeka wathi bapha bebhaka eqaleni wathi basephakathi kwistorm ngoba kaloku bayebema bahlala kwistorm kanti wena you kept on driving. Athi uDavide noba ndihamba esigodini sothunzi lokufa andoyiki okubi ngoba now even in these storms of life esidibana nazo zikhona izandla zikaThixo zisilindile ngaphambili. Do not stop during the storm. Let us move from the merciless hands to the merciful hands. Kune hearts esizifumanayo zisakhe ucinga umuntu uyakhaka because yakuthanda
kanti le hug iyakukhaphela. We are here because of ihug. Into esizisa apha ihug kaJudas ahaga ngayo uYesu. Kanti it's a sign, ihug eyisign yoba nguye lo endithe ndamanga nize niqonde into okokuba nguye lo. Ezinye izandla zinjalo ziyakhawula ziyahaga, kanti they're pointing to the enemies into yokuba nguye lo. But what they do not know into yokuba sikutyhelela sikududulela kwizandla zikaThixo. Bexesha becinga into yoba bayakubulala, bayakuthengisa, bayakutyhala, bakududulela kwizandla zikaThixo. Sukothuswa zizandla zabantu ezimdaka, sukothuswa ziso. Mhlawumbi we are where we are because of isandla somntu ebesicinga senzo kubi, kanti uThixo ucebo kuhle ngena kulo xeshelo. Therefore I'm saying, sukani kwezo zandla, allow ezo zandla into yoba zinisondeze kuThixo, nibonakale nisiza kuThixo, kanti sisandla somntu ebesicinga into yoba siyakukhaphela. Athi lamkuli othanda uNtamkhulu wamabhubhayo wondla izinto zonke ngasisandla sakhe, kuba inxeba zakhe zimi ngonaphakade. I want to say to you, leave everything to God's hand. Ngoba isandla sikaThixo sizokuthwalela ingxaki zakho. Isandla sikaThixo senza izinto esingenzekiyo. Ndifunde into yoba isandla sikaThixo nasemlilweni siyangena. Isandla sikaThixo ngexesha izandla ezimerciless zikuphosa emlilweni esikaThixo sikulindile, sikulinde phaa emlilweni, sikubamba amandla omlilo okokuba angakwenzakalisi, ngoba it's a merciful hand kaThixo. Yo. Kaji uthi ukhali konini. Hayibo. Ndiphinde Kapa ke ngoku. Ndiphinde Kapa ke ngoku. Mongameli. Ndikhuleke la xesha lekubhalwe lethe. Hey, my God. From isandla sesenda, isenda ngulomuntu othumelayo. Into ebalulekileyo kwileta i-address. Yes. Yalapha ileta Yakho. eyakho. From isandla somuntu othumelayo. Hey. But from isandla se-receiver, lo ofumana ileta, i-address ayisabaluleka. From isandla somthumeli kubaluleka ikhaphi envelope, because the letter izohamba i-envelope ingekho. But from isandla se-receiver, envelope ayibalulekanga. The very first thing ayenzayo ureceiver xa ifumana ileta kukuyihlasuka, because uyingqamela into engaphakathi. Le engaphandle into akanamsebenzi nayo, uzoliphosa emgqonyeni. Uyingqamela into engaphakathi. Xa uKristu egoduka, inyama ayinamsebenzi. Inyama into abalulekileyo yile ayibuyisela kumnikazi wayo, to the custodian kamoya ingaphakathi. Athi uPawulosi, xa umuntu angaphandle esonakala, ongaphakathi uyahlaziyeka emandleni. Zikhona izandla zikaThixo, and is more interested to what is inside more than what we can see. Ungasirobha ngale esiyibonayo. Khona uThixo lengaphakathi nayingqameleyo uThixo nayifunayo kuwe into yoba umoya wakho ukhathalele, so that ngomjuzu ogqibela wenze lo mthandazo owenziwa nguYesu. Bawo ezandleni zakho ndiyawunikela.